Mienh muoz doic, mbuo ih hnoi taux naaiv nyei weic ceng Tin-Hungh. Se norm maah, yiem njang hnoi mingh norm maah, hitv se benx mbuo nyei laengz zingh zipv taux fatv, benx dieh norm อาทิตย์ Thursday fai benx mbuo nyei laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac ih hnoi se mv zeiz gorngv taux laengz zingh, mv baac mbuo buatc mv deix Ging-Sou nyei waac gorngv taux mbuo haaix dauh benx zuiz-mienh, mbuo gamh nziex Tin-Hungh. Liuz mbuo mouz dauh mienh hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh, weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo mouz dauh mienh benx zuiz-mienh. Se wuov, yie gorngv taux diqv dien laengz zingh nyei mienh waac, wuov, bun taux mbuo mienh muoz doic. Hnangv gorngv da'yietv mbuo se laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih jauv mienh yiem naaiv. Liuz camv deix nyei. Liuz mbuo yaac yie aengx tov laengz zingh taux nyei mbuo jiu-baang doic yietc zungv nqemh juangc jienv naaiv benx guanh, tengx Ziouv Yesu ndaam ninh nyei ziepc nzaangc jaax caux ninh nyei mbuox yiem mbuo guanh mienh. Mbuo yietc zungv yiem naaiv nyei se laengz zingh haic mbuo mienh muoz doic. Liuz yaac laengz zingh taux mbuo maaih borng-buoz mienh, maaih biaa juqv dauh caux jienv mbuo nyei hmuangv doic, mbuo auv-jueiv mangc jienv Tin-Hungh gong zoux naaiv se laengz zingh camv nyei. Jiex daaih mbuo aengx maaih fu-mengh benx mbuo nyei jiu-baang mienh gox dorh jienv mbuo, oc, dorh jienv mbuo, tengx jienv mbuo lingh wuonh nyei jauv mingh se longx haic. Dorh ziec Tin-Hungh aengx maaih camv nyei njaaux fu'jueiv lo haaix, oc, ziex nyungc hnangv ndau mbuo buatc, ndau zanc jiem se buatc ninh, ninh mv ndaam mengh zoux haaix nyungc mv baac ninh zoux camv nyei gong yiem mbuo jiu-baang gu'nyuoz. Buatc mbuo sieqv dorn yaac zoux nyanc zoux hopv ziex nyungc tengx jiu-baang naaiv. Yaac gengh ndau wuov laengz zingh camv haic, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Lengc jeiv yaac laengz zingh taux yie ganh nyei sieqv dorn buatc ninh yaac tengx jienv yie maaih qaqv nyei zoux Tin-Hungh gong. Ndau wuov se laengz zingh yie ganh nyei sieqv dorn oc. Se gorngv maaih ziex nyungc ninh yaac mbuox jienv yie, ndau wuov dorh jienv nyei jauv se hnangv nor zoux jienv Tin-Hungh gong nyic faah lengh hnyangx taux ih zanc se laengz zingh Tin-Hungh nyei, ndau wuov tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz doic ih hnoi yiem naaiv, ndau wuov yie jangx zuqc dongh naaiv mbuo mangc buatc Ko^lin^to naaiv, da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang yiem 11 yiemc mingh naaiv, Baulo gorngv ndaauv nyei mv baac yie maiv dorh daaih gorngv ndongc naaic ndaauv. Ninh gorngv taux yietc nyungc-nyungc zeiv, mbuo gamh nziex Tin-Hungh se weic mbuo hnamv Tin-Hungh. Ninh gorngv taux, ninh gorngv mbuo gamh nziex Tin-Hungh se weic mbuo hnamv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mienh muoz doic, maaih dauh mienh ninh gorngv taux, gaengh buatc meih gamh nziex gau meih auv naaic. Meih nyei auv mbuox meih zoux haaix nyungc yaac buatc meih zuqc laengz zoux nzengc jiez sin, haaix nziouv meih yaac zuqc laengz jiez sin. Buatc meih gengh ba'laqc gamh nziex haic meih, meih nyei m'sieqv dorn, meih nyei auv. Ninh dau mbuox wuov dauh mienh gorngv, yie mv zeiz gamh nziex nyei auv, mv baac weic zuqc ninh mbuox haaix nyungc yie yaac zuqc zoux weic zuqc yie hnamv ninh. Ok, mbuo jangc dorn nyei mienh se gorngv mbuo hnamv auv nor, mbuo auv mbuox mbuo zoux haaix nyungc yaac oix zuqc zoux nyei mv bei oc. Zoux jiez sin nziouv, zoux jiez sin nziouv, zoux haaix nyanc yaac zuqc zoux weic mbuo hnamv auv. Ok, mbuo hnamv Tin-Hungh nor mbuo yaac hnangv nor. Mbuo hnamv Tin-Hungh nor mbuo yaac zuqc hnangv nor. Mbuo hnamv Tin-Hungh se mv zeiz gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo hnamv Tin-Hungh mbuo cingx daaih gamh nziex Tin-Hungh oc, mienh muoz doic. Mbuo hnangv nor mienh muoz doic naaiv jienv nyei, bun mbuo mienh muoz doic maaih deix mbuo buatc oc, dauh mienh naaic gengh zoux haaix jangc dorn yaac buatc daaih gamh nziex ninh auv, maiv zeiz gamh nziex ninh auv, mv baac weic mbuo hnamv auv. Oc, tengx ninh hiuv hnaangx bun ninh nyanc ni fai oc, kaav bangc yiem naaiv deic-bung mv zuqc ndamv wuom bun mbuo nyei auv nzaaux zaux se longx. Se mbuo mangc dongh deix Ging-Sou ninh Baulo ninh gorngv taux dongh mv zaang sou naaiv hnangv nor. Se gorngv mbuo doqc dorng yietc zaang sou mbuo buatc dongh mv deix mv baac gorngv taux gamh nziex Tin-Hungh nyei jauv, mbuo mienh muoz doic, maaih deix ziangh hoc mbuo gamh nziex baamh mienh gauh camv, bingx mbuo baamh mienh gauh jiex ndaangc. Mv baac mbuo baamh mienh naaiv gamh nziex zoux mv cuotv nyungc mbuo buatc ninh dorngc, ninh yaac zoux mv cuotv nyungc bun mbuo. Hnangv nor mbuo mienh muoz doic, hnangv ih ndorm sin daaih yie mangc naaiv Facebook, buatc maaih dauh m'sieqv dorn ninh gorngv, ninh mbuo gorngv zoux pastor nor, gaav daaih mbuo dauh dauh mienh buatc nyei yiem norm deic-bung. Buatc ninh duqv hlaang ndoh jienv ninh kaux jienv hmien mborqv taatv mborqv cuotv mbuov cuotv naanx nzengc, weic ninh zunh doz yiem norm deic-bung. Zunh doz yiem norm deic-bung zuqc mborqv ninh daaih ndoh an jienv wuov. Maaih dauh baeng yiem wuov mangc jienv ninh. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo hnamv Tin-Hungh mv gunv zuqc mborqv zuqc hnangv nor mv baac mbuo laengz duqv ndaam, zuqc ndaam deix zuqc diev mun siouc kouv nyei jauv. Mbuo gamh nziex Tin-Hungh se weic mbuo hiuv duqv taux gorngv Tin-Hungh se benx mbuo horpc zuqc gamh nziex nyei, horpc zuqc hnamv, horpc zuqc taaih nyei. Hnangv nor mbuo mangc naaiv Da'nyeic Ko^lin^to Sou, mbuo buatc da'hmz zaang yiem 11 yiemc mingh ninh gorngv, Yie mbuo hiuv duqv gamh nziex Ziouv se weic hnangv naaiv nor, yie mbuo ziouc kuinx mienh. Yie mbuo hnangv haaix nor Tin-Hungh hiuv nzengc. Yie mbuo yaac hnamv daaih yiem meih mbuo nyei hnyouv, meih mbuo yaac hiuv duqv yie. Hnangv nor Baulo ninh hnangv nor gorngv taux gorngv, weic zuqc yie gamh nziex Tin-Hungh, yie hnamv Tin-Hungh, yie cingx daaih kuinx mbuo caux yie. Yie kuinx mbuo se weic zuqc yie gamh nziex Tin-Hungh, yie hnamv Tin-Hungh, yie cingx daaih kuinx mbuo zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo mienh muoz-doic, haaix zanc nor maaih ziangh hoc mbuo mv jangx zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo mv zoux horpc Tin-Hungh weic haaix nyungc? Mbuo yaac mv hnamv Tin-Hungh ndongc haaix. Naaiv bun cing mbuo ganh aqv, bun cing mbuo ganh nyei maengc, bun cing mbuo ganh zoux nyei sic, bun cing mbuo ganh hnamv nyei jauv. Mbuo hnamv Tin-Hungh nyei fai meih hnamv hnangv nor? Se gorngv meih bun cing gorngv meih hnamv Tin-Hungh wuov dauh, meih zoux nyei sic yaac gan jienv Tin-Hungh nyei waac. Hnangv jangx mbuo gorngv jiex daaih nor, se gorngv mbuo hnamv auv nor, auv fai mbuo hnamv auv fai hnamv mbuo nyei nqox, ninh mbuo gorngv haaix nyungc mbuo yaac muangx. Mbuo mv zeiz gamh nziex nor, mv baac weic mbuo hnamv ninh mbuo, mbuo laengz muangx. Hnangv nor jienv, se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo laengz gamh nziex, laengz muangx Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux mingh, weic mbuo gamh nziex ninh. Gamh nziex ninh se weic mbuo hnamv ninh. Mbuo norm dorngx jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic daan jienv mbuo nyei hnyouv daaih hnamv daaih corngh hnangv nor, mbuo haiz jienv nyei bun taux mbuo. Ninh gorngv, se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo lorz jauv zoux horpc Tin-Hungh. Hnangv nor mienh muoz-doic, yie beiv taux yie ganh nor, yie zinh ndaangc yie yaac mv hiuv Tin-Hungh ndongc haaix. Naaiv zinh ndaangc nyic faah ziepc lengh hnyangx zinh ndaangc naaic, yie yiem lamz nyei jauv yie ganh nyungc. Mv zeiz buatc yie ganh nyungc. Zinh ndaangc yie maaih ziex nyungc jauv yiem lamz, weic zuqc yie ganh hnamv yie ganh. Yie yiem horpc yie ganh, yie zoux horpc yie ganh, yie a'hneiv taux yie ganh zoux nyei sic. Gunv ndongc haaix waaic, mienh buatc ndongc haaix waaic, mv baac yie haiz a'hneiv taux yie ganh zoux nyei sic, weic zuqc yie oix zoux horpc yie hnyouv, yie hnamv yie ganh hnangv. Yie mv maaih Tin-Hungh yiem nyei maengc ndongc haaix, yie cingx mv zuqc zoux horpc Tin-Hungh. Hnangv nor jienv nyei bun taux mbuo mouz dauh Yesu mienh, se gorngv mbuo gorngv, O Tin-Hungh zoux nyei Ziouv, yie haiz hnamv Tin-Hungh nyei, yie benx Yesu mienh, yie benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz naaic, yie zoux horpc Tin-Hungh, yie za'gengh a'hneiv nyei. Gunv maaih haaix nyungc daaih nqaeqv yaac baac, mbuo laengz zoux horpc Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, hnangv nor mbuo mingh wuov jiex norm mungv oc, Seattle naaic, maaih deix mienh muoz-doic gorngv, Yie zoux gong kuv nzuonx daaih mv baac kouv nyei mv baac mingh. Weic haaix nyungc? Mbuo hnamv taux wuov dauh mienh, mbuo hnamv taux ninh mbuo, mbuo hnamv taux korv-lienh taux ninh mbuo. Wuov deix mienh ndortv naanc mienh go nyei, aqc nyei, mbuo yaac mingh jienv jiex, se weic mbuo hnamv Tin-Hungh. Mbuo cingx daaih mingh weic laanh mienh. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, ninh tengx mv duqv mbuo, mbuo yaac tengx mv duqv ninh, baac mi'aqv. Mv baac weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo yaac hnamv mbuo nyei gorx-youz, maaih haaix nyungc mbuo zuqc lomh nzoih tengx jienv ndaam. Naaiv jienv nyei hnangv nor Baulo cingx gorngv deix jauv. Mbuo mangc taux Baulo fiev fienx bun taux Lomaa nyei jiu-baang hnangv nor gorngv. Mbuo buatc ninh naaic yiem 11 zaang, mbuo buatc Baulo fih hnangv nyei fiev fienx bun Lomaa nyei jiu-baang. Ninh gorngv jiex yiem naaiv bun mbuo hiuv duqv taux ninh gorngv hnangv haaix nor yiem oc. Mbuo buatc naaiv nyei 11 zaang 20 yiemc. Mbuo buatc Baulo ninh hnangv nor gorngv taux, ninh gorngv, zien nyei ninh mbuo pitv guangc oc. Mbuo buatc hnangv nor, mbuo buatc Lomaa Sou. Mbuo buatc ninh gorngv yiem naaiv 20 yiemc 11 zaang ninh gorngv, zien nyei ninh mbuo zuqc pitv guangc weic zuqc ninh mbuo maiv sienx, mv baac meih mbuo duqv ziangh jienv se weic zuqc meih mbuo sienx hnangv naaic. Maiv gunv, ninh gorngv maiv dungx mau, oix zuqc, zuqc gan longx oc, gamh nziex hnangv nor. Mbuo zuqc gan longx, zuqc gamh nziex, weic zuqc Yiutai Mienh naaic ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh. Yiutai Mienh naaic ninh mbuo gan Tin-Hungh daaih lauh haic aqv. Ninh mbuo duqv, mbuo buatc gorngv taux Yiutai Mienh naaic maaih nyungc eix leiz. Ninh mbuo duqv buatc jiex dongh wuov deic-bung, dieh norm deic-bung mienh mv buatc jiex nyei jauv. Ninh mbuo duqv jiex koiv, maiv maaih mienh jiex jiex nyei koiv, ninh mbuo duqv jiex. Maiv haaix norm lungh ndiev mienh duqv nyanc jiex maa^naa biouv, mv baac I^saa^laa^en Mienh duqv nyanc jiex maa^naa biouv. Maiv haaix dauh Tin-Hungh ganh paaiv norm lengc jeiv deic-bung bun ninh mbuo yiem, mv baac I^saa^laa^en Mienh duqv norm lengc jeiv nyei deic-bung Kaa^naa^an bun ninh mbuo yiem. Hnangv nor, ninh mbuo duqv Tin-Hungh nyei fuqv daaih ndaauv haic, ziex nyungc ziex nyungc, ziex kang nyei ziex kang. Zoux gau mv baac ninh mbuo guangc namx Tin-Hungh, ninh mbuo guangc Tin-Hungh, namx Tin-Hungh. Ziouv Yesu daaih taux Ye^lu^saa^lem nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu njaaux nyei waac ninh mbuo maiv zipv. Liuz zic duqv pitv guangc aqv. Yiem naaiv zic duqv pitv guangc aqv. Hnangv nor Tin-Hungh pitv guangc se weic zoux haaix nyungc? Weic zuqc ninh mbuo maiv gamh nziex Tin-Hungh, ninh sueih eix zoux, ninh mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei hatc maaz caux mbuoqc horngh nyei sic gauh camv jiex dieh norm guoqv mienh buatc, gauh camv jiex dieh nyungc mienh buatc, gauh camv jiex dauh dauh mienh duqv buatc jiex nyei. Naaiv ninh mbuo lengc jeiv duqv buatc haic. Ninh mbuo horpc zuqc gamh nziex Tin-Hungh nyei. Mv baac ninh mbuo gamh nziex, naaiv puix duqv pitv guangc. Baulo gorngv mbuo puix duqv Tin-Hungh pitv mbuo guangc weic zuqc maiv maaih haaix dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei sic hnangv meih mbuo duqv zipv. Naaiv mbuo mienh muoz-doic, hnangv nor mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei sic se oix bun mbuo hiuv duqv taux gorngv tongx nimc Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh. Dongh wuov Tin-Hungh gorngv mbuo maiv horpc zuqc zoux wuov deix, mbuo yaac maiv horpc zuqc zoux oc. Dongh wuov Tin-Hungh a'hneiv nyei, mbuo yaac caux jienv a'hneiv. Mv baac maaih deix ziangh hoc mbuo kungx caux jienv Tin-Hungh a'hneiv taux dongh wuov Tin-Hungh a'hneiv nyei, mv baac mbuo mv jangx, mbuo mv la'kuqv mv jangx nzorng taux dongh wuov Tin-Hungh yaac nzorng aqv. Mbuo yaac zuqc caux jienv Tin-Hungh nzorng wuov deix, mbuo maiv hnangv naaic. Tin-Hungh nzorng wuov deix mbuo yaac caux jienv a'hneiv hnangv nor. Mbuo buatc hnangv nor ninh ziouc gorngv, Yiutai Mienh zuqc pitv guangc se weic ninh mbuo maiv sienx Tin-Hungh. Ziouv Yesu daaih baamh gen nyei ziangh hoc, maaih camv nyei mv deix wuov Ging-Sou nyei waac ndaauv nyei porv mengh bun mbuo mienh muoz-doic muangx, mv baac maiv maaih ziangh hoc ndongc haaix muonc bun mbuo mienh muoz-doic gorngv taux I^saa^laa^en duqv pitv guangc nyei eix leiz weic maaih haaix nyungc zuqc pitv guangc. Mienh muoz-doic, maaih ziangh hoc mbuo maanc porv mengh. Ninh gorngv, mbuo duqv sienx weic zuqc mbuo gamh nziex Tin-Hungh yaac zuqc muangx ninh nyei waac. Naaiv mbuo weic norm gorn-baengx. Se gorngv dongh mv yiemc sou, dongh mv zaang sou oc, mbuo buatc Lomaa Sou. Mbuo buatc Lomaa Sou yiem 11 zaang naaiv, mbuo doqc nzengc naaiv, mbuo hiuv duqv taux gorngv mbuo duqv sienx. Mbuo duqv sienx se mbuo benx hieh ba'tauv nquaah hnangv. Mv baac Tin-Hungh dorh daaih borqv jienv zien ba'tauv nquaah weic zuqc haaix nyungc haih duqv borqv. Se gorngv mbuo borqv haaix nyungc, mbuo zuqc zorqv nyungc guangc. Mbuo buatc yiem baamh gen ih zanc maaih ziex norm deic-bung nor borqv oc, zorqv nyungc japv guangc mingh borqv, bouh borqv, gamh zaiv fai, gamh zaiv borqv a'ngunc fai hnangv nor, borqv daaih cuotv ziex nyungc, borqv daaih cuotv ganh nyungc gorn, ganh nyungc dueiv, ganh nyungc haaix nyungc. Oix borqv se cuotv ganh nyungc se oix zuqc japv guangc mingh, japv guangc dueiv mingh cingx daaih borqv daaih cuotv wuov nyungc. Hnangv nor Tin-Hungh fih hnangv nyei japv I^saa^laa^en guangc, pitv guangc. Weic zuqc Ziouv Yesu daaih taux baamh gen nyei ziangh hoc nor corc maiv sienx Ziouv Yesu. Liuz Ziouv Yesu pitv guangc liuz, cingx bun mbuo duqv sienx, cingx bun mbuo nyiec nyei benx Janx daaih mbuo duqv sienx Ziouv Yesu. Naaiv mbuo zuqc a'hneiv weic zuqc mbuo gamh nziex nyei mienh muoz-doic. Mbuo sienx Yesu daaih mbuo zuqc gamh nziex, mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo gamh nziex Tin-Hungh se weic mbuo hnamv Tin-Hungh. Naaiv yie jienv nyei bun taux mbuo Yesu mienh mbuo buatc dongh deix Ging-Sou ninh haih porv mengh mbuox mbuo hiuv duqv taux gorngv mbuo se dongh wuov gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo nyei maengc, mienh muoz-doic, mbuo nyei maengc naaic maaih deix ziangh hoc mbuo la'guaih yiem, mbuo yaac mv gamh nziex hungh jaa, yaac mv gamh nziex jien-fouv, mv gamh nziex haaix dauh, yaac mv gamh nziex auv, mv gamh nziex nqox, mv gamh nziex daaih bungx laangc mbuo oix hnangv nor yiem, hnangv nor yiem. Mienh muoz-doic, mv gunv baamh gen mbuo mv gamh nziex, mv baac mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh nyei. Weic zuqc mbuo mv hnamv baamh gen nyei haaix dauh, mv baac mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo cingx daaih yiem naaiv seix zaangc sienx Tin-Hungh nyei, maiv gunv haaix zanc mbuo nyei maengc taux setv mueiz norm ziangh hoc mbuo mv piatv. Mienh muoz-doic, maaih deix ziangh hoc mbuo hnamv gorngv, O, yie sienx jienv Tin-Hungh naaiv, Yie yaac mingh leiz-baaix dorngh nyei, yie yaac muangx mienh zunh doz. Ging-Sou yie yaac haih duqv doqc longx nyei, yie yaac doqc longx haic. Nzung yie yaac haih baaux, daux gaux yie yaac haih, mienh zoux haaix nyungc yie yaac haih. Mv baac gorngv mbuo zueiz sueih eix zoux yiem lamz horpc mbuo ganh nyei hnyouv naaiv, mbuo zuqc gamh nziex nyei. Gamh nziex haic Tin-Hungh taux wuov norm ziangh hoc mbuo buatc Fi^lipv^poi Sou mbuo mangc yiemc. Mangc gaax Fi^lipv^poi Sou hnangv nor gorngv Baulo fih hnangv nyei fiev fienx bun Fi^lipv^poi nyei jiu-baang. Mbuo buatc Baulo gorngv deix waac jienv nyei bun Fi^lipv^poi nyei mienh. Ninh gorngv, Baulo gorngv sienx Tin-Hungh nyei jauv oix zuqc gamh nziex nyei. Ninh gorngv gamh nziex jienv sienx. Mbuo gorngv duqv zaqc nyei nyungc, gamh nziex jienv sienx naaic. Se gorngv mbuo gamh nziex jienv sienx nor, mbuo zungv maaih ziangh hoc sienx mv horpc. Se gorngv mbuo aengx mv gamh nziex nor, mbuo gengh gauh ba'laqc zoux mv horpc zungv mi'aqv. Hnangv nor, mbuo mangc da'nyeic zaang 12 yiemc. Hnamv nyei gorx-youz aac, weic naaiv hnangv zinh ndaangc yie caux meih mbuo yiem, meih mbuo zanc-zanc muangx yie nyei waac. Ih zanc yie maiv caux meih mbuo yiem aqv. Ninh gorngv, mv baac meih mbuo gauh oix zuqc muangx longx, oix zuqc gamh nziex, sin zinx jienv longc qaqv zoux ziangx meih mbuo duqv njoux nyei gong. Ninh gorngv, sin zinx jienv, o, mbuo mienh muoz-doic, mbuo haaix dauh nyei fai? Mbuo haaix dauh sienx gau Tin-Hungh haiz sin zinx nzengc fai? Maaih haaix dauh sienx Tin-Hungh sin zinx nor, tov mbuo sung buoz. Mbuo baamh mienh mv maaih yietc dauh sienx gau Tin-Hungh sin zinx nzengc, mv maaih. Maaih nduqc dauh. Haaix dauh mbuo mienh muoz-doic jangx duqv nyei fai? Haaix dauh jangx duqv nyei fai? Gamh nziex Tin-Hungh sin zinx nzengc. Saadaan, yiem Yaakopv Sou ninh gorngv, Saadaan gamh nziex gau Tin-Hungh sin zinx nzengc. Mbuo buatc Saadaan gamh nziex Tin-Hungh sin zinx nzengc, mv baac Saadaan maiv duqv njoux. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh maiv zuqc gamh nziex, bungx laangc maiv sin zinx, mv baac Tin-Hungh a'hneiv yaac oix njoux mbuo. Hnangv naaiv mbuo yietc se oix ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh, ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh, ziepc zuoqv nyei hnamv Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc hnangv nor, mbuo buatc jienv haic bun taux, dorh daaih mbuo dorh daaih hnamv, dorh daaih gorngv taux ninh gorngv, mbuo buatc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, mbuo mv zeiz gorngv sienx Tin-Hungh zuqc sin zinx jienv zoux sienx nyungc, mv zeiz hnangv nor, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv haaix nyungc mbuo hiuv duqv taux gorngv zoux ei mbuo nyei hnyouv nor, mbuo zuqc zoux nyei, mv baac zoux dorngc mbuo sin zinx jienv yiem aqv. Mbuo haiz sin zinx jienv yiem, yie jangx zuqc wuov zanc saeng-jiem gorx fai haaix dauh ninh gorngv, ninh gorngv taux norm jai naaiv, ninh gorngv dauh lov nimc jai orqc, mbuo jangx duqv nyei. Mv baac yie tov gorngv nzunc, ninh gorngv maaih dauh lov nimc mbuo nyei deic-bung nyei jai-daeqv fai haaix nyungc fai wuov nduov norqc wuov norm jai naaic, mienh se zengc kuaix jienv ndau ga'nyiec mbuo dorh mingh daix nyanc mingh, ninh nimc daix nyanc mingh, haaix zanc haiz mienh zunh doz haiz norm jai nqaaix yiem ninh nyei, yiem ninh nyei nqorngv-famv, haiz yiem ninh nyei hnyouv, haiz mienh zunh doz haiz jai nqaaix aqv orqc, ninh cingx daaih, ninh haiz gamh nziex haic. Gamh nziex haic weic zuqc hnangv daaih haiz mienh gorngv Ging-Sou ninh haiz jai, norm jai nyei qiex nqaaix yiem ninh nyei maengc, weic zuqc ninh nimc norm jai nyanc liuz, ninh haiz gamh nziex haic, sin zinx haic, cingx daaih oix zuqc nyiemc zuiz, nyiemc zuiz bun taux Tin-Hungh yaac bun taux dongh wuov jai-daeqv dingx laaih wuov dauh mienh. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, yie hnamv daaih mbuo baamh mienh aqc nyei gamh nziex Tin-Hungh nyei jauv gengh aqc haic. Mbuo oix zuqc maaih nyungc hnyouv taux mbuo zoux mv horpc nyei jauv mbuo zuqc gamh nziex nyei mienh muoz-doic. Hungh jaa yaac dongh mbuo zoux mv horpc hungh jaa nyei mienh deix mbuo haiz zuqc gamh nziex nyei. Tin-Hungh mbuo gauh oix zuqc gamh nziex mienh muoz-doic. Mbuo buatc jienv nyei, mbuo mv gorngv ndongc haaix muonc mv baac mbuo tov nor gorngv jienv deix bun mbuo mienh muoz-doic muangx. Mbuo mangc wuov Mose, mbuo jangx duqv Mose oc. Mose wuov zanc ninh yiem I^yipv Deic-Bung ninh tengx I^saa^laa^en Mienh liuz, hungh diex hiuv duqv taux gorngv ninh tengx I^saa^laa^en Mienh, ninh gamh nziex haic. Ninh biaux cuotv I^yipv Deic-Bung mingh, mingh ganh yiem norm mungv Haalaan fai haaix norm dorngx ninh yiem jienv naaic mungv naaic. Hnangv nor ninh dorng jienv jaa yiem naaic, ninh tengx ninh ong-daa mangc ngongh mangc yungh lo haaix ziex nyungc. Maaih norm ziangh hoc Tin-Hungh mbuox ninh, Tin-Hungh benx guaax douz daaih heuc ninh. Ninh cingx daaih mingh fatv nyei, mv hiuv duqv Mose naaiv leih Tin-Hungh daaih lauh haic aqv. Mv baac Tin-Hungh mv guangc ninh. Liuz ninh mangc jienv ngongh mingh gau nor, mbuo buatc zuqc ndiangx-dorn fomv naaic cuotv douz daaih nyei ziangh hoc, ninh hiuv duqv gorngv naaic zien douz fai jaav douz haaix nyungc ninh mv mengh baeqc. Mv baac ninh mingh fatv nyei mangc, mingh gau Tin-Hungh nyei yiem naaic douz gorngv cuotv waac daaih. Gorngv cuotv waac daaih mbuox ninh gorngv, Mose, Mose. Ninh gorngv, Ziouv aac, meih haaix dauh? Tin-Hungh yaac gorngv cuotv daaih gorngv, Meih maiv dungx daaih fatv gauh fatv jiex naaiv. Meih zuqc dingh njiec yiem jienv naaic tutv nqoi meih heh naaiv benx cing-nzengc nyei dorngx. Ninh maiv gamh, ninh gamh nziex maiv cau mienh mangc naaiv guaax douz. Ninh haiz buatc Tin-Hungh yiem naaic. Ninh leih Tin-Hungh daaih hlo haic, lauh haic jiex, yangh ninh biaux cuotv I^yipv Deic-Bung mingh. Ninh mv nangc maaih ziangh hoc tengx caux Tin-Hungh jiu tong aqv. Liuz leih Tin-Hungh go daaih ninh haiz gamh nziex Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc, Tin-Hungh se daaih mbuox ninh, Zueih yietv zueih nyeic nyei meih oix zuqc hnangv nor nzuonx mingh tengx taux I^yipv Deic-Bung meih mbuo I^saa^laa^en nyei wuov deix mienh. Hnangv nor, ninh gorngv, Yie haiz gamh nziex mv mangc Tin-Hungh. Yie nyei hmien haiz oix zuqc buang jienv gamh nziex haic Tin-Hungh. Yie maiv oix buatc Tin-Hungh weic yie gamh nziex. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo gamh nziex haaix dauh ni, mbuo gamh nziex mv buatc ninh. Se gorngv mbuo mv oix haaix dauh ni, mbuo yaac mv oix mangc ninh. Se gorngv mbuo caux ninh mv horpc, mbuo yaac mv a'hneiv ninh. Hnangv nor se gorngv mbuo a'hneiv Tin-Hungh ni, mbuo yaac zoux horpc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo gamh nziex Tin-Hungh ni, mbuo yaac laengz zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo zoux bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei maengc. Mbuo buatc Mose hnangv nor, mbuo buatc dongh naaiv nduov, Cuotv I^yipv Buonv Sou oc, da'faam zaang da'feix taux da'luoqc. Mbuo buatc Mose gorngv taux deix jauv jienv nyei bun taux mbuo ih zanc Yesu mienh naaiv, yietc hnyangx taux daauh taux mueiz aqv. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo mv hiuv duqv gorngv yiem ba'hnyangx, yiem zih hlaax naaiv nyei da'yietv norm hlaax daaih taux naaiv 11 norm hlaax. Duqv 11 norm hlaax jiex daaih, mbuo mangc gaax mbuo maaih haaix dauh, mbuo haih dorngc Tin-Hungh ni, mbuo ziouc duqv gamh nziex nyei wuov deix. Mbuo yaac za'gengh gamh nziex nyei. Mbuo tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv mbuox Mose, Yie se meih nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh. Ninh gorngv, dongh meih nyei Aa^laa^mbaa^ham, I^sakc nyei, Yaakopv nyei Tin-Hungh, dongh Aa^laa^mbaa^ham nyei, Yaakopv, I^sakc nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh hnangv nor gorngv ziex nzunc bun ninh hiuv duqv. Ninh cingx daaih hiuv duqv gorngv, o, naaiv se gengh zien-zien Tin-Hungh. Mv hiuv duqv gorngv naaic la'guaih douz mbui fai jiez gorn gorngv waac nyei ziangh hoc, mv baac ninh longx muangx haiz Tin-Hungh nyei qiex, mv baac Tin-Hungh oix bun ninh mengh baeqc gorngv ninh dongh haaix dauh Tin-Hungh. Mv norm dorngx bun mbuo hiuv duqv taux gorngv yiem baamh gen maaih camv nyungc mbuoqc horngh nyei sic hnangv nor cuotv daaih gorngv nyei, mv baac Mose longx-longx muangx. Cingx daaih Tin-Hungh gorngv mengh, Yie dongh Aa^laa^mbaa^ham, I^sakc, Yaakopv nyei Tin-Hungh. Hnangv nor Tin-Hungh gorngv mengh gorngv, Yie dongh zeix lungh zeix ndau, zeix koiv maanc muotc nyei Tin-Hungh. Mienh muoz-doic jienv nyei ninh gorngv hnangv ih zanc nor, Mose se ziouc buang jienv hmien, gamh nziex maiv mangc Tin-Hungh aqv. Gamh nziex zungv maiv mangc guaax douz, nzengc buatc Tin-Hungh nouz ninh nyei fai, buatc Tin-Hungh nyei fangx zeiv hnangv haaix nor haeqv ninh fai. Ninh gamh nziex haic. Mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo haiz Tin-Hungh nyei qiex fai, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac fai, maaih ziangh hoc mbuo haiz gamh nziex Tin-Hungh. Wuov laanh mienh benx dunh yunh nyei mienh. Se gorngv mbuo haaix dauh naaic maiv gaengh haiz maaih hnyouv gamh nziex Tin-Hungh, mv laanh mienh mbuo corc se oix zuqc longx-longx nyei, ziepc zuoqv nyei daah longx ganh mangc gaax hnangv haaix. Mbuo buatc da'nyeic joux waac yiem naaiv ninh gorngv, Yesu mienh oix zuqc hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh dingc zuiz. Mbuo gamh nziex Tin-Hungh se dingc zuiz nyei jauv. Maaih dauh mienh, maaih norm hnoi nor, yie mingh buangh maaih laanh mienh, ninh gorngv taux dingc zuiz nyei jauv. Ninh gorngv, Meih aah, sienx Tin-Hungh aqv, Tin-Hungh dingc zuiz. Yie mbuo naaiv mv sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh mv dingc zuiz lorqc. Weic zuqc yie mbuo mv zeiz Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh mv dingc zuiz. Yie gorngv naaiv se meih ganh gorngv. Tin-Hungh zeix lungh ndiev maanc mienh. Tin-Hungh maaih leiz dingc zuiz mouz dauh mienh, sienx fai mv sienx. Yie mbuo Yesu mienh nor, Tin-Hungh dingc zuiz haaix nyungc? Yie mbuo nor, Yesu mienh, ninh mbuo, Tin-Hungh siemv yie mbuo se weic duqv zingh nyeic. Duqv zingh nyeic hnangv, mv zeiz siemv yie mbuo weic zuqc mingh douz-koiv. Mv baac dongh mv sienx Tin-Hungh wuov deix, yie mv gorngv ninh, mv baac yie gorngv mbuo ninh dongh mv sienx Tin-Hungh wuov deix, Tin-Hungh siemv se njiec deic nyuoqc. Hnangv nor, Tin-Hungh siemv nyei jauv, sienx caux maiv sienx yietc zungv mbuo lungh ndiev maanc mienh gueic njiec Tin-Hungh nyei nza'hmien bun Tin-Hungh siemv. O lungh ndiev mbuo mienh muoz-doic, mbuo dorh ziex Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh siemv mbuo Yesu mienh se dongh mbuo gamh nziex ninh wuov deix. Tin-Hungh siemv mbuo se weic mbuo duqv zingh nyeic. Mangc gaax meih duqv zingh nyeic camv deix. zoqc deix. Se yiem mbuo baamh gen zoux nyei sic hnangv nor, mbuo mienh muoz-doic, mv baac mbuo mouz dauh mienh mbuo zuqc maaih hnyouv nyei gamh nziex Tin-Hungh weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh se mbuo cingx daaih gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo mangc mienh muoz-doic, mbuo mangc Lomaa Sou yiem 14 zaang oc, mbuo mangc 14 zaang, mbuo mangc 11 yiemc mingh mangc gaax. Ninh gorngv Ging-Sou hnangv naaiv nor gorngv, norm-norm cing-mborqc oix zuqc gueic njiec. Gorngv taux Tin-Hungh siemv zuiz nyei ziangh hoc, mbuo mouz norm cing-mborqc haaix jangx gorngv jienv daaih sienx nyei mienh fai maiv sienx nyei mienh fai, mbuo zuqc cing-mborqc gueic njiec weic yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Yiem naaiv ninh gorngv weic zuqc Ging-Sou gorngv, Ziouv gorngv, Yie ziangh jienv yie ganh, ziangv jienv yie ganh nyei maengc. Laengz waac gorngv, norm-norm cing-mborqc oix zuqc gueic njiec baaix yie. Sung-sung nzuih oix nyiemc yie se Tin-Hungh. O, ninh hnangv nor gorngv, mbuo buatc 12 yiemc ninh gorngv, hnangv naaiv mbuo dauh dauh mienh zoux nyei yietc zungv oix zuqc biux mengh bun Tin-Hungh. O, mbuo mienh muoz-doic, Tin-Hungh siemv zuiz hnangv nor. Maaih norm hnoi, maaih norm hnoi yie duqv norm ticket. Ninh gorngv zuqc mbenc ndiev ศาล fai nyaangh muonh fai court wuov, mingh taux wuov hnangv, mbuo bieqc wuov mingh naaic nyei mienh haaix nor haaix dauh nyungc aqv. Yie yaac maaih dauh wuov deix, maaih dauh deix, maaih dauh janx-baeqc, janx-jieqv, janx-yangh, haaix nyungc maaih nzoih nzengc camv nyei wuov. Mbuo hiuv duqv deix mienh naaic daaih haaix nyungc, deix mienh yietc zungv daaih siemv zuiz, yietc zungv zuiz-mienh hnangv yie nor. Mv baac yie mingh taux nor, yie daaih hiuv duqv gorngv daaih ninh siemv nor daaih dingc nyei zuiz aqv. Mingh taux nor, ninh ziouc gorngv taux, meih naaiv meih duqv nyei ticket hnangv nor, meih hnangv nor hnamv. Yie gorngv yie laengz dorngc. Ninh liemh mv gaengh naaic gorngv meih dorngc fai mv dorngc. Fai yie gorngv yie mv gaengh duqv, naaiv yie laengz dorngc. Ninh gorngv, o, nyei cin dorn gaav naaic ninh mv gaengh gorngv meih hnangv nor laengz ndaangc. Yie gorngv deix naaiv yie daaih nyiemc zuiz. Yie daaih laengz dorngc, ninh mv gaengh gorngv, mv baac yie laengz dorngc ndaangc. Ninh gorngv, o, hnangv nor dorngc ndaangc nyei meih aengx mingh zorqv diqv dien nyaanh nzuonx doz mba'hnoi meih punx wuov. O, longx haic, dorh ziec Tin-Hungh. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo mouz dauh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei dorngc, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Hnangv norm norm hnoi naaic, yie a'hneiv nyei, weic zuqc yie dorngc i nyungc zuiz. Tov koi yie ganh nyei gorn-ndoqv bun mbuo muangx. Da'nyungc, da'yietv nyungc, douc siqv mv dingh jiex. Da'nyeic nyungc, guinh mv bungx signal, mv bungx wuov signal guinh, dorngc i nyungc fiev. Mv baac buatc nor bun nyaanh nduqc nyungc hnangv. Yie mingh taux njiec Alaska, m'sieqv dorn gorngv, o, meih janx gorngv meih mv jaauv ninh mbuo zaeqv nor niaa. Maiv lorqc, yie jaauv mingh lorqc. Mingh taux ninh bun fienx daaih gorngv meih dorngc i nyungc. Yie jaauv yietc nyungc hnangv. Mingh taux ziouc janx gaengh gorngv, gorngv dorngc mi'aqv, yie dorngc mi'aqv. Ok. Liuz ninh ziouc gorngv, nyei meih laengz dorngc, aengx mingh zorqv deix wuov nyei hnoi meih bun deix nyaanh nzuonx oc. Longx aqv, longx mingh se duqv nyaanh nyei nyungc. Mingh siemv zuiz duqv nyaanh se longx nyei, dorh ziec Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, Tin-Hungh siemv mbuo Yesu mienh hnangv naaic, mbuo mv dungx gamh nziex. Mv baac mbuo nziex naaiv seix zaangc mbuo zuqc zoux horpc. Zoux horpc nyei ziangh hoc Tin-Hungh siemv mbuo nyei zuiz, mbuo duqv fuqv-loqc. Mv baac mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Se gorngv mbuo zoux horpc nyei jauv, nzauh heix Tin-Hungh siemv zuiz, mbuo mv duqv nyaanh nzuonx, mv duqv mbuo nyei dongh wuov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo wuov deix. Jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic, mbuo hiuv duqv taux mv deix Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo mouz norm cing-mborqc, mouz sung nzuih taux wuov zuqc gorngv Tin-Hungh, gorngv mengh mbuo zoux nyei jauv bun Tin-Hungh. Mbuo gueic jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc gorngv taux nyungc-nyungc mbuo yiem seix zaangc yangh mbuo duqv jiex wuom nyei leiz fai nyei ziangh hoc daaih mbuo corc aengx dorngc wuov deix mbuo gorngv bun Tin-Hungh muangx. Tin-Hungh oix mbuo gorngv taux mbuo nyei dorngc nyei jauv. Tin-Hungh cingx ei mbuo zoux nyei jauv yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc bun Tin-Hungh muangx. Mbuo zoux longx nyei, yie hnamv daaih mbuo yaac zuqc gorngv. Mv baac mbuo zoux waaic nyei, mbuo yaac zuqc sux bun Tin-Hungh muangx. Mbuo buatc mienh muoz-doic dongh deix Ging-Sou gorngv mengh bun mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei leiz. Tin-Hungh oix siemv mbuo lungh ndiev maanc mienh. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo gamh nziex Tin-Hungh se weic mbuo hnamv Tin-Hungh. Liuz mbuo zuqc zoux horpc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo laengz zoux horpc. Mbuo laengz zoux horpc nyei mienh oix zuqc maaih hnyouv gamh nziex Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo mangc yiemc mienh muoz-doic, Mbuo mangc Ko^lin^to Gong-Zoh Sou, mangc gaax Gong-Zoh Sou hnangv nor gorngv taux. Mbuo buatc yiem nyei 14 zaang Gong-Zoh Sou ninh gorngv taux mbuo sienx Yesu mienh, yiem nyei 14 zaang 24 taux 20, Baulo gorngv mengh siemv zuiz nyei jauv bun Filikv muangx. Mbuo hiuv duqv nyei, Filikv laanh mienh mbuo hiuv duqv gorngv ninh nyei gong naaic, ninh benx yietc dauh siemv zuiz jien. Ninh zoux yiem Ye^lu^saa^lem naaic, ninh benx yietc dauh siemv zuiz jien hlo nyei mienh yiem naaic. Ninh se daaih Baulo zuqc siemv zuiz mingh buangh Filikv. Mingh taux nyei ziangh hoc, Baulo hnangv haaix nor gorngv, mbuo doqc mv deix Ging-Sou mangc 24 zaang yiem 24 yiemc. Mangc jienv mingh mangc gaax ninh hnangv haaix nor gorngv taux 25 yiemc. Ninh gorngv, jiex daaih camv hnoi deix, Filikv caux ninh nyei auv, Ndu^si^laa, ninh gorngv daaih. Ninh nyei auv se Yiutai Mienh. Filikv heuc Baulo daaih ziouc muangx ninh gorngv sienx Giduc Yesu nyei jauv louc. Baulo gorngv taux zoux horpc nyei jauv, gunv duqv ganh yaac gorngv taux oix daaih nyei siemv zuiz hnoi, Filikv gamh nziex haic, ziouc mbuox Baulo muangx, mbuox naaiv gaux aqv. Ih zanc meih gunv mingh aqv. Ninh gorngv, haaix zanc maaih ziangh hoc yie aengx heuc meih daaih. O, hnangv haaix nor? Filikv, zien Baulo, ninh zanc siemv Baulo nyei zuiz, weic zuqc Baulo ninh mbuo zunh doz yiem naaic, ninh mbuo zorqv ninh gorngv ninh benx duqv zuiz nyei mienh. Mv baac Baulo maiv zeiz yiem gu'nyuoz loh, mv baac yiem gu'nyuoz zuov jienv mingh siemv zuiz hnangv. Mv baac ninh hnamv jienv mbuox Baulo daaih caux ninh nziaauc, weic zuqc ninh nyei auv, Ndu^si^laa, se benx Yiutai Mienh. Muangx gaax Baulo hnangv haaix nor zoux. Baulo beic ndiev bun deix baav nyaanh hmuangx ninh nor fai? Ninh nyei jauv ninh hnangv nor hnamv. Ninh se zanc mbuox Baulo daaih taux ninh gorngv taux nyei jauv. Baulo hnangv haaix nor gorngv? Baulo taux maiv zuiz nyaanh hmuangx ninh, maiv maaih beic ndiev bun nyaanh ninh, hnangv haaix nor zoux Baulo maiv zoux. Baulo gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv bun ninh muangx. Baulo gorngv taux Yesu daaih nqa'haav laai nzunc daaih se weic siemv zuiz, dongh mbuo zoux duqv horpc fai mv horpc wuov deix. Filikv ninh hiuv duqv nyei. Mbuo yiem gorn doqc jienv mingh taux dueiv mbuo buatc Filikv ninh longc Yiutai Mienh zoux auv, ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz hnangv nor siemv zuiz ninh hiuv nyei. Ninh cingx daaih Baulo gorngv taux deix zoux horpc gunv duqv ganh taux gamh nziex Tin-Hungh nyei jauv. Ninh ziouc haiz gengh gamh nziex haic siemv zuiz nyei jauv, weic zuqc ninh siemv mienh baamh gen mienh nyei zuiz camv dauh nyei. Oix zuqc haaix nzangc zuiz horpc, ndongc haaix buangh haaix nyungc ndongc haaix gouv, ninh hiuv duqv nyei. Mingh buangh Tin-Hungh siemv hnangv ninh siemv baamh mienh nor, ninh haiz gamh nziex haic. Hnangv nor ninh gorngv mbuox Baulo mbuox naaiv gaux aqv. Dih hnoi zanc maaih qangx yie daaih heuc meih aengx daaih. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, Baulo gorngv taux siemv zuiz nyei jauv mbuo mouz dauh haiz gamh nziex nyei. Gorngv taux Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Yesu daaih siemv mbuo nyei zuiz, mbuo haiz gamh nziex nyei. Hnangv ih zanc nor mbuo baamh mienh ih zanc mbuo mv nangc gorngv mengh gorngv taux siemv zuiz nyei jauv hnangv haaix, mv baac mbuo buatc Ging-Sou maaih camv nyei gorngv taux siemv zuiz nyei jauv. Taux nqa'haav laai hnoi mbuo haiz gamh nziex nyei mienh muoz-doic. Hnangv nor se gorngv mbuo haaix dauh haiz gamh nziex taux siemv zuiz nyei jauv, mbuo lorz jauv zoux horpc, zoux horpc Tin-Hungh. Maaih ziangh hoc mbuo baamh gen nyei jauv, mbuo ganh nyei maengc, mbuo haih zoux horpc mbuo ganh nyei hnyouv weic mbuo duqv longx. Mv baac mbuo zuqc hnamv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv. Mbuo zoux naaiv bun mbuo duqv longx, mv baac se gorngv horpc Tin-Hungh zoux duqv nyei, mienh muoz-doic. Se gorngv Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei maengc mbuo zoux duqv nyei, mv baac mbuo duqv longx nyei, mv baac se gorngv mv horpc Tin-Hungh, mbuo zuqc guangc nqoi. Mienh muoz-doic, mv deix Ging-Sou se jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic. Yie hnamv daaih hnyangx i hnyangx jiex daaih mbuo hnamv daaih se mbuoqc naaiv ndo mbuo duqv haiz daauh nzunc nor fai hnangv nor. Mienh muoz-doic, mbuo buatc maaih buo joux nzutv nor waac bun mbuo mienh muoz-doic jangx jienv yiem mbuo maengc. Mv baac haaix zanc mbuo zoux haaix nyungc horpc nyei fai mbuo yaac a'hneiv, dongh horpc deix mbuo yaac oix zuqc haiz gamh nziex nyei nyungc. Mienh muoz-doic, mbuo buatc da'yietv joux ninh gorngv taux oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Ninh gorngv liemh sin, liemh sin, liemh lingh wuonh zuqc kouv. Mbuo oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh se weic mbuo nyei sin, mbuo nyei wuonh, mbuo buangh zuqc gamh nziex Tin-Hungh nyei jauv se zuqc kouv nyei sic. Ninh gorngv gamh nziex zuqc dingc zuiz, hnoi taux mbuo maiv maaih ziangh hoc goiv hnyouv aqv. Mbuo nyei maengc, mbuo ih zanc naaiv mbuo ziangh jienv naaiv maaih ziangh hoc nyei, mienh muoz-doic. Mbuo maaih ziangh hoc goiv hnyouv nyei, a'hnoi dorngc ni, ih hnoi dorngc ni, hnoi norm hlaax ni, hnoi norm tiv ni dorngc, mbuo maaih ziangh hoc goiv hnyouv nyei, mv benx haaix nyungc. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo dorngc nyei jauv, mbuo goiv hnyouv, mbuo maaih ziangh hoc. Mv baac se gorngv mbuo dorngc mv goiv hnyouv, taux nqa'haav laai nyei setv mueiz nor, ziouc mbuo mv maaih ziangh hoc nyungc. Liuz da'faam joux ninh gorngv siemv zuiz nyei jauv ih zanc haiz hnangv gorngv wuov jaiv ganh nyei sin nor. Gorngv zuiz nyei jauv oc, haiz hnangv jangx gorngv daaih mbuo maaih ziex nyungc jauv haiz jangx jaiv jienv mbuo nyei nduov zuiz fai jaiv jienv mbuo nyei mbuo sin fai hnangv nor. Mv baac mbuo zuqc hnamv taux yietc nyungc. Mbuo maaih ziex nyungc gorngv jaiv mbuo nyei sin dongh mbuo oix zoux nyei jauv, mv baac mbuo bun Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Liuz nor bun mbuo gorngv jaiv sin nyei waac haiz zuqc Tin-Hungh nyei waac bun mbuo zuqc hnamv taux jaiv sin nyei jauv, maiv jienv taux bun mbuo, mv baac mbuo ei Tin-Hungh nyei waac benx jienv nyei. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo haaix dauh haiz gorngv, O, ih hnoi yie haih maaih camv nyungc nyei, yie zoux nyei jauv benx zuiz, haiz baqv jienv yie nyei maengc, kuonx jienv yie hnyouv nor, mbuo haaix dauh nyiemc zuiz nor, nduov cuotv oc, cuotv daaih dangh nduov, guon leiz-baaix mienh tengx mbuo daux gaux tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo haaix dauh gorngv, O, yie hiuv duqv yie mv gaengh jiex wuom nyei leiz, yie oix jiex wuom nyei leiz zorx yungz jiex yiem Yesu nyei Giduc nyei nza'hmien, benx siang mienh bun yie maiv zuqc dingc zuiz, mv baac dingc zuiz bun yie duqv fuqv wuov nyungc nor, mbuo yaac cuotv daaih jiex wuom nyei leiz fai dieh hnoi haaix zanc fai yaac duqv nyei. Mienh muoz-doic, hnangv nor nduov laengz zingh Tin-Hungh, hnangv nor mbuo longc dien ziangh hoc daux gaux oc. O yie mbuo cien oc, lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv Yesu, Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh duqv haiz meih Ziouv Tin-Hungh nyei waac, yie mbuo benx meih Ziouv Yesu naamh nyouz. Yie mbuo gamh nziex nyei, gamh nziex meih Ziouv Tin-Hungh oix dingc yie mbuo zuiz, mv baac tov meih zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh nyei Ziouv Yesu nyei buoz-nziaamv liouc daaih nzaaux nzengc yie mbuo zuiz-nipc zuiz-ndaamv, tengx yie mbuo haih peux ndutv bun yie mbuo hiuv duqv gamh nziex meih Ziouv Tin-Hungh, zinx jienv yiem hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, weic zoux horpc meih Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh tengx deix mienh muoz-doic, tengx yie mbuo jiu-baang doic haih hlo faaux, haih henv mingh, haih ziepc zuoqv nyei yiem dorngc hungh jaa nyei leiz, dorngc meih Ziouv Tin-Hungh leiz, dongh wuov nyungc fih hnangv nyei leiz dorngc. Laengz zingh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, ziux goux mv deix jiu-baang doic nyei mouz dauh mienh hiuv duqv horpc, zoux horpc meih Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh oc, zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh guangc yie mbuo zuiz, dor-ziec dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen.